Ole mataupu muli ole mataupu le tapenanga lava ole tato bloketi 2 miliona. Tala malfa lalo ya ona yaini si ofasala longo lewa ngina ilea. O maitawi nai wa mawese ya le finangalo sa vatu le tato malo ia manisi fa finangalo onisi tu malo sa o mai mato fera. Apito au ngafa se tala ile itumalo fasale le anga numero lua. Pa ia fo ia wali itumalo yo nutulanga falupe. Ya sa ile bea awale pa ia mawulunga le itumalo fasale le anga numero lua. La le o se tala pa ia mamamalu. Peitai. O le sa matutu tala inei mele fio anga na fio mai. Pa ia salva lasi mainga. Tena ni foi le wanai ia mal pai ole lu asila fainga ia mal mapu ole ana fanua ia mal malu le tu malu yo no tulanga e ngai sa va i sol pule ono mai le matu filo ile le fai se tala fai wen tau peitai le va ai fala wai tele le tu na maselaina ile tulanga le na va ai ile mori mau le tunu vai asun teni ia wale o lea le whamu sa o wapo ai. E ngai soa le leile pule li tu malo. Ona toi o maile matou te whiloi i le tūlanga no. Ia. Ko umano whamanino, e lea ia ina le malo tūlanga o tō whinga i te tono li tu malo. Au ai inga i whainga whaavae ma me leu whata vale atu le malo. Mali lia i tu malo. Ia longo sa ia lau na whainga whaavae ia le whainga malo whitwhilia. Peitai, ua vai male tulanga whanua no tele. Ia ole lava ua sopo utu upu. Ia manga iai saunonga, leni ngau, mare le ma fau ole fionga ia tofi lau. Anga i mai lau tangata, mare whainga malo. Ia ole lava sa o tau fio fiu mai pea, male talitonunga o taton ka upu e fofa tamali. Fo le vava ma le hava fata ia ma le tulanga ma sani ai le tulanga o lo le tali tuali mai no leo mai a vel tu ala lo fa sota no to fo mai le peitai mo leo lea o vai ai fo le tulanga o si o pu matala o la vai le ma fa ma le mingao a o lo le tulanga o a mai le mo molina mai o tau fa mata u malo wa maea ono utu inatu le neim ta upu ilu marka peneta ia mawhai unga whanoi nai leso ole a whai le whainga whaavai le malo o ai lava le tu malo la tau te leta lia ina whainga whaavai mai a ingo lewa a vatu le malo ia na mari lielo leo i tu malo e le aise whamanianga mo i tu malo ia ole a wala file mu ma le talitonunga a whai le talia le aia inga na vatu ma le tūlanga i le vana nofo ma le vata puia eo mai e toi tarano a leo whaalu upu matala i lunga le whafo fonga Samoa ma le mori maua le tunu ia na manatu leo le malo o la leto e tau mualu ai whai lo le whai unga le malo o le whai unga la lewa iei le so wa tau fia nei e le to iei se whamanianga moli tu malo o fasale le anga numela lua ona watangia wala tau le savalia le tutuunga na fai foi mai fai le tala ia matausi me uma mol fa file muino le mtau ia wa nga iloa ma fai upu ma me le tutusa male fa mo mo le tatu malo e ala ia la fu ma me uma fa tati atu ma le nei fa unga na fa ma wina ile so ona le taliton o le puinga le tamali yanga ma le tau aloa o fai unga fai ale tatu malo pe lava na fai atu sa mo te musola e tumu le ava ma le fa lalo peitai ava ai atu loa e le tala whengai ma wali ali mai whainga nei e fo ua le malo ian whainga vavae e leila se si meto e alo i le malo al fatino lora na fai unga ona lua wo upu fa pe fa matau a yese melo loto o tu le savai o upu nei wala lafo e falling mai wala to tau fa matau o nei o tai tai o malo
ma ua lafo upu whapea ua whatu saina o ele o au se salafai. O le tapua i o wainga, tapua i o whasimamanga, tapua i whoilo utu malo i nam tā upu nei. Ma le wha upunga, a ieiso loto, uno ua atu lei sa vai. O umana ua veina nam tā upu i limo leo leo, whatino ai i ala o tu lafona. Whai uma mea uma nei, ina ia tau fia ai i tu a inga winga le mawhau whau nei. Wa mata na latu so sofa mai taulu mango whainga whawai, ma mea tau tino mo le tātou malo. Ma le tai ala stona i o te alu i savai. O te alu i savai whatino mea lo ua inga, ia ma whatau nua ele upu lea. Ina nei meane ua wha matau au. Matau tau mi ailo ua ia te tau wha tangata anu ma le tangata lele ele o salafai. Ia se ia luifo lapo ele tangata luifo whatino le mea leo o iai upu. Male lato upu ma le tala whaise mea vave. O lale mea vave le tau pule whapea. Sa mo malau whafonga mai, si sila mai ele tunu. O le lava ua tato ua ngai ua sopo le tai lele. Na sopo le pule au le pule po. A maluru atu le lautele o le tu malo, whapito au ngafa la upu ma lautala i ato filau lea na whaimaila na sauninga le malo. E le na o la uli le na lafo ye le upu lea o le taitai o le malo Samoa. Ma e te tau na watu le upu tautino ma le upu le taimine nei. Ia liuli walo maila. O le ala tapena atu me uma e tuu. Whaatasi ai le so whaupunga le mi ngao ma whaupunga so na lafo. Ma whaupunga e atangia ai le tō whau a tawhea. Ma le tō whau sola. Aisea. Talu lo tau muli i tu langa whaporkeki ma mea ngai mai ai leve vesi o le tātou watunu. Ai le mawai se tasi mo le tātou watunu atu ai ala i le tau whai atu le tātou malo. Ia, o le whaasisi langa lea. O le whaatu langana fo i lam tā upuri nei o a nisi fuafuanga i la tau o loa ngai mai e le talia le poloketi le malo i sesi tu malo o le tūlanga le lao iai. O ai tu malo la tau te talia whainga whaavai le malo ma la tau talia le tūlanga o lewa vatu e marui ai tu malo whaile nāmo la tau. O ai voi nisio i tu malo wa mori mawina la tau te ena whainga whaavai le malo ma le whamanianga. E lea whaina solo muri mai le malo o la o tau ia i la tau o lo o tau pipi i ai mo tau talia la tau whautuanga. Po le tua ngai, po tu la epa po ai, a ngai la iai. E vi foi ni manuia o lo tu malo. Pe a fai e tau te le talia al famu moe. O le anava atu al tatu malo. Mo le manuia lau tele o le tatu watunu atoa. Ia, o naim taupu na whamalu rua tu whaisa moe lau whaafonga mai. O manatu e le tauno tu e alo le ato le lau. Wa sopo le tai le lele, ma sopo le pulea le pulpo. O ai le whainga malo. O le whainga malo wa umana tusia ao i ei Samoa. Lo tangata e vea ma taitai. Tolu sfuru no fō le pārmene. Furisia i ai le pule a Samoa na mai peitai. Le wau tau vai tu leinga ma saunoanga ma upu na tala na whai telefono wha o loa taua le na whai. E le ma whai la o na ona fono whai wha taitai o le malo. Ai meise le tūlanga o le tausinga o le mamalu ma le taua loa. O whai unga whai a le tātou malo. Ia, la whaatula ia le tātou au tu stala le iaso ma fufuanga fo om taupu watu. Ina ia tairi tātou whaasoi om taupu fia mamla matiri. Sa nola o fionga taitai le tunu. Lau a matatu ia le mata upule na tumuri ia ia lau saunoanga ia whaasale le anga lua. Tulanga o la fonga foi ma le me wo il tula fono la le o ese fasili a le tu o fasili fa mo mole o le fai ungar kapeneta o le a ta o ta ofi le fa manianga mo fa sale le anga lua fa mata o le mama fa pe a bit unfair ia le fai ungar kapeneta pe a fort foi le le tu malo le a fo pe to la i ti o lo te e le la afia o male tu malo fa mo mole o le tulinga o le mtaupu. Beanga o le sui leo le tu malo sa matu whila. O ia sana wha leo ina mai le mtaupu le tu malo.
o ia foi sa fonga ina mai le mata upu e winga le firingia o le te fono fasale le ngalua o le matu tu ngatala to fo ime mo te felo e pa umana so le pule a umana so le pule mali tu malo ona to mai le mo te felo e pola tonu muti o le se felo inga leo mai tau atu o la fa leo i o le fono le chau pipi le fa unga li tu malo a fai lava la o le leo le la o le fai unga la li tu malo o le mena le la tatu o lwai langa o ia sana fa leo ina le tau pui ia tiau i lumo li tu malo o le fa sala lango le walu o no ia na fa leo ina le tau pui fai mfongo li tu malo o le fo i mai fa leo mai irim tau pui ala fa leo yo o lona winga o la wa ve yer fina ngalo le tu malo o fa le o fe se me va ve ina yeta o fier mele mana o le malo o uma ona fai nga fa va me fai un malo o ai la le tu malo e le talia mari li la ia solo muri mari me malo tu le la to fa fina ngalo le mana o le talia tapuni finga il fono fa vai ai pe no fai tu la ia le tu malo sei fono le tu malo pe fa pe o la to fina ngalo tasile ai ono wala na fai tu la ono ia sa fai ma fo fonga le sol mato filoi o te tau fila o le momolinga menga o le fai una ma o le fonga le tu malo pule le tu malo fa sala le anu me le lua pe fa pe o la lato fai una tasile ala o la fo yo da fa fonga me le tu malo ia manino le lei po le lato fai una le ana fonga ina ele e to fila